damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Mana mangaramoti hati-hati doho pikiran. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Oras madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Karena kurang semangat ate. Jadi naik coba. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Hai duat to. Ede tanaking barita nauli kan ido na laho si begiota. Akamaga kainang tabuka bibelta. Tadi debata di minggu saplo bak dung tadi sadarion. Nienek mai buk sian buku Amos. Fidusia ayat 10 sada rodi ayat 10:5. Amos sia 10 sada rodi ayat 10:5. Tangihok kamu mahatani debata. Di ari nasa sadai pajong jongok kumamuse udung ni si David nama lohai jala paulioku parik akana bungbungi jala pajong jongok kumuse akana malohai jala paulioku doi tuang songon di akka ari bula-bula asa nasida manean pasi ni Edom dohot saluhut bangso perbegu akana targoar hu goarhu inna jahuba na pasauton sogoni idama narodo sogot akka ari ninna jahuba masih jaloam paningala dohot panggotir pardege dohot padabu. Jadi manetekon anggur akka dolok jala bisat akka dolok sudena dungi togi honokku mamulak akkana terbuang sian bangso Israel jala paudion nasida musehuta akkana tarulang laos inganan nasida ma jala pukaun nasida ma akka porlak anggur laos inumon nama anggurna jala pukaun nasida ma akka porlak laos panganonna dohot parbuena jala lopokonokku manasida tutano nasida jala dang bepa balioku nasida siatano nasida nahulehoni tu nasida ninna jahoba debata ido yanggo sahatna oras madihita saluhutna urian itu hata hamuna kadongan barita nauli tuhita di mingguta sadarion madok tukdo debata mangalehon hai beruon tuhita. Tuhan sanggup memulihkan keadaan kita. Ima. Asa unang ganggu berohata. Asa unang ragu behita tutuhatai. Odo barita nauli tuhita. Tuk do tuhatai. Mangalehon hai baruon. Urian itu hata Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Ada ungkapan yang mengatakan atau terkenal doon. Habis gelap terbitlah terang. Ya, ya. Artinya setelah masa kegelapan ima aka penderitaani, pergumulani, kesulitani akan datang masa terang. Di mana didokna harapan dan kebahagiaan. Amanginang ungkapan ini juga mengajarkan nilai optimis tuhita. Bahwa setiap kesulitan itu tidak akan berlangsung selamanya. Karena selalu ada jalan menuju pemulihan dan menuju kemenangan. Di malapatan ini habis gelap terbitlah terang. Kamanga kenang boha.
Iwak kamu do noai kesulitan muna tu bagas joroon. Arong do kesulitan muna teh. Kamu kamang iwak kamu do. Iwak kamu. Kamu kenang? Mana yang tinggal hok kamu do di dapur. Tohok do, tuson? Iya, mulu remaja na poso bulung. Nah kadang ngate. Dia piga hala. Nah, iwak kamu do tong kesulitan muna tu bagas joroon. Ra adong do. Tiap kita rate. Tongon sedang terpuruk. Katakanlah itu ada masalah ekonomi, keluarga, mungkin percintaan nate tuaka taposo bulung. Adong dona tongon songon na borat persoalan di ngoluna. Adok may parsahi to. Agak goyang borat mamusi aka usaha nang aka perkerejuan. Aka mga kainang naboy do masay di pardalanan ni ngolu tajala taida. Aka persoalani, aka pergumulani, aka kesulitani, ternyata naboy doon. Gabe baik kita khawatir. Gabe tu biar ni roha. Jala hol soak kita alani aka kesulitan demi kesulitan. Jemita di epistel manang jabita di pertangyangan dipaingot dohita asa unang ah do hol soak khawatir. Kuboto pertangyangan dohita nari rebui pertangyangan tuluwi kate per Jerusalem. Pertanyaan doa mutahya kamang kenang. Pertanyaan. Nah, karena so pertanyaan tuh emak. Itu bak mah lagi. Nah, kami di Efrata. Nah, arong do kita week Efrata na so pertanyaan na hari Rabu. Ope dohonok kubak. Bertubak matong. Dadanai week Nasaret. Itu teh? Iya, pertanyaan doamu? Pertanyaan, iya, mau lihat ya mah di Tuhata. Gas mahita saluhut na pertanyaan. Boha bayano nate, wik Judea doh wik Bethlehem. Pai matik kina. Hari Rabu ate dah. Boha bayano dah. Memang imajo warna di tonga-tonga ni Kuriata. Iya kamanga kainang. Jami tadi pertanyaan manang turbu epistel tamadok. Jala paingot tok kita asa unang holsoak kita. Unang holsoak kita di Sipanganon, jala unang holsoak kita di Parabito. Di Sarihon, di Batado. Asura pidung namar tonga-tonga langit, di Sarihon, di Bata, lamah hita, tol mau naleko dohonokku do. Alana habang do, bekerja do tong pidongi, umbahen di Sarihon, di Bata. Karena yang sidohono siani unang holan maranganangak kita puang. Di sarihot tuhani do, nah kan? Ay holan rohana man do isarihot tuhani. Hape gabe holan namudum. Dungo bagi dida, ay dia do Tuhan. Inna rupani kan? Nadaong tong ilihat debatado tong tuhita bisuk. Jilihat debatado tong tuhita gogo laho patu pahon nasa ulaota. Jadi hati-hati hati. Unang salah surah pidong umar tonga-tonga langit di Sarihon lama au. Atong kalau songonon nama ngulukon, songonon nama uloku salah do tongi. Ikon tetap do mardalak kita berusaha hita laho patupahon aka ulauta. Aka mga kainang unang holsoak kita. Mulu dijabita pertanyaan hudok doon. 42% holso ni jolma. Di matari ngok tunaso kaya masa. Nagmasa dope. Alay nunga holsoak kita. Buhado on. Buhado onan no. Inaro pani. Aku mo to, ati narong do holso tatari ngok tusi. Nang masa dope. Alay nunga holsoan. Jalan luar biasa do muse holsoi. Hape dang masa dope. Upaya do ilustrasi narai di Week Efrata. Hudok ma disotong ate. Nah jadi arung ma
sahalaina udang masa dopyo sahalaina na holsoan taringo tu boruna memang boru sasada olanodo tubuna dang adong yana konna dang adong boruna asing ni si boruan jadi si holsoan ma inato ganu pari ganu tokin sai holan na martangyang ima di bagasa rohana ala di boto ibana ikon martangi yang do tutuhani molo di bagasan holsoni roha sai martangyang ima ibana isaretiki ibarani honi ibana ma lao tuja budi padita lao mangido tangyang amang borati yang kulukon linarubaya ay holsoan au terus ala diaha ina badiri burukon mahua burung isedo rokap nyon ini bala isai matur supikir matur ganu pare ganu tokin isedo tuhanan non nagawe rokak ni burukon ay holano do buruku jadi boha ina mang paditaw tangyakom mamang ditangyakom namang paditaw marupani asa dipasu-pasu di batama na di bagasar rohani inataw amen isuk ko namang paditaon alay tabal ni hatay ng buhado alus niyamang taringo tu holsomo ada kwatu sidang perduli amatay inarupani puasa say hudo do buhado buruton isi do sogo rokap niyon alay pitor muru do pitor tinggi do suara na asing mapikiri ay holan itu harus dipikiri ho gudang nai do pihak kasih pikiran ina mataku do jadi dang solusi sia nama taku bahir roau tu bagas muna amang dukon ini do amang penditai mak boy do kuatirinang alay unang berlebihan puasa kalau 6 tahun dope umur ni borunai 6 tahun dope alay ala boru sasada saya tu sima terus pikiran ay do ay nang masa dope kan ay umur saya dia do tahe somal na muli akaina ya ikut 25 tu kijang dangi 6 tahun dope puang alay holsona sangat luar biasa berlebihan ay tebak do ni amatai tebak alay molo tu rohani nangi tiki songon naci dui ay bohado se holsoan lahu memikiri boru ima nah kita pihak kamanga kena unang berlebihan akan aso masai do be unang pola berlebihan kita holsot tataringot tusi dukon ini do nabi su do musena ki 42% holsol di jolma ima taringot tu nasohya masa nuaing 30% holso ni jolma ima makol sohon akanau salpu taida 30% ay pitor hato don say marangan-angan say holsona sugari songonon nare songonon na ubah narupanika say sugari terus itong dinikmati mangului asa unang say sugari boy do hita mameren tu puri boy alay sebagai motivasi sebagai pembelajaran agar kita meneruskan langkah kehidupan kita yang lebih baik lagi sangat kaya mereka banget kaya nangat toy mapang nikmati mah memang out sugari tabu do madokon alay ngamawal bei masa belajarlah dari kesalahan untuk mencapai titik yang lebih baik lagi di hari yang akan datang jala nabar pudi umudang do HP dolma namar sahid dada alani borak ni parkarejuan alay aladina holsoan wah anong no holso muna kenang gudang berhati-hati hamudah Tung marsahid tamu ama kamang gudang no holso muna gudang ate iya toy mak ale mo lihat mak adung do HP ubat ni holso buat kamu do obat ni holso mau obat ni holso ima martak kirimo tu Tuhan ido jaminata asa unang be holso kita
Taringo tu nanayang masa. Unang behol soak kita. Taringo tu masa depata. Taringo tu parngoluata. Taringo tu yanakota. Boy dohol so bisa-bisa saja. Tetapi jangan berlebihan. Kalau tapa sahak matu. Perpakiri mamahita kamangak kaina. Allah tukdo debata. Mangalehon hai baruon. Di perdalanan ni. Kamangak kainang. Di hati dakot debatado marhite-hite panurirangamos sadarion. Pabawa tungbal gado holong di rohani debata tu bangso Israel hati hai. Jala di tikyo ni kun hati dakor kudo. Tung mace belgado holong di rohani debata maradopok kita saluhut. Hati hai tu bangso Israel sadarion kita. Nang pememang. Di palawas debatado hitak menghadapi akka rukilo ni di palawas peme ala saluhut na pamotuan ni debatado akka na masa di perdalanan ni 10 tahun di palawas debatado bangsa Israel menghadapi parukilon ala ni hadosaon nasida marukil nasida kebe tubuh rimas di debatado bangsa Israel ala ni pangalahon ni bangso Israel. Hati hainian mamora. Jalan madu bangso Israel hati. Alai mada budo dasida tudosa. Di masa Raja Yerobeam. Yang kedua hati-hati. Nian iman yang tikina gabe pasu bangso Israel maradopon akadongan na. Nungatung macay tepat tikina asa gabe pasu nasida. Maradopon aka sekitar na maradopon akadongan na maradopon aka keluarga na alay. Aka penindasan do na di pamasa nasida. Kebobrokan moral do. Na dipertonton nasida ketidakadilan korupsi jalan merdebata silebat do na diula nasida ubahit tubuh marimas di debata jala diuhumma nasida tang naso di paingot akamangat kaina oyan no dijebu tajahamu se memukasian ayat sada adorang sotur puktaon nung nga di paingot panurirang amos nasida taringot tu pangalahon nasida asa muba asa mula musetu tu hatay alay yang ditangihon ubahen tubuh marimas di debata tu nasida nang ditikyop ya kamanga kainang upikir sada peringatan doti singot dihita saluhutna. Belajar, mari kita belajar tiap pengalaman nih bangsa Israel. Bila hari ini hidupmu semakin makmur secara ekonomi. Bila hari ini hidupmu semakin sejahtera. Dan bila teknologi pengetahuanmu semakin canggih. Maka jangan biarkan itu membawamu untuk menjauh dari Tuhan. Dan jangan gunakan itu untuk melawan Tuhan. Langsung bangsa Israel ropuk. Lupa nasida. Isero na mga lehon. Lupa nasida. Isero na mga ramoti perdalanan ni Boluna. Kalau dia kamanga kainan salinay, jangan biarkan apapun yang ada pada kita saat ini untuk membawamu menjauh daripada Tuhan. Jangan gunakan itu untuk melawan Tuhan alai. Akana adong dihita sina dong ataya kamang akinang apake mahi. Lahom manada Tuhani asalam takas tatada iba. Asalam takas taboto Tuhan. Maka kita akan selalu bersyukur di sepanjang perjalanan kehidupan kita.
Itu tong carana bah bergabung mah tuh kategorial dan lam takas manada Tuhani naking ditikting kadung dua teh naneng masa di pamasaon di huriat tahun di hari Kamis PHD seksi parapuan morido PHD seksi parapuan berarti sudah do parapuan boido hoton itu teh tong Martin Hangi lah tadi sih tukoni di hari Jumat PHD seksi lansia boido tong rohita kamang akainang ale akan anong lansia dah unang dipaksa ay 35 dope ale ngekon aku pengen kia gawe lansia na sabar jopang adong do partikian na nyan obar tu informasi kian dewan ko Indonesia ikon nama rumur 10 tahun dong baru boy masuk tu lansia jadi hamu akan orang baru umur 60 tahun dok mau lihat itu tu hatai alah hipas dope hamu sahat tu tikion jala pakai mana adong na dihamui asalam manada Tuhani mari tedoho tupunguan lansia butuh hamu do piga halak lansia adong inna marsarahakus ale realita ada sisian ni Yesus 12 halak nah jadi berpakiri bodoh Tuhani asa Roma musa sisian ni Yesus sada naik bahkan 2 naik turun naik sada berarti 12 2 berarti 24 martabah asalam godang asalam bersemangat walaupun kita sudah memasuki usia lansia alai semangat iman tetap menyala amin iya iman tu akal lansia le unang dicoba-coba naso lansia do pedah potong muru anon amang ketua amang Imam Ora nah nang songoni pe di punguanina di hari Kamis emuluh wida torok do akaina matok kita kamang akainang akama unang nah khusus Holland ina unang Holland i terus naro asalam takas jo apalagi hami baru dope marhubes di huriat tahun dan gudang dope hutan dah hami hamu akainang minta maaf di sini alai marhiti perjupangat tadi punguani narupani boima tapa tupa para sauran nadu mengkap musim posor hakot ya kainang amin akama do mangalusi iya di sini bagaimana amang akainang gunakanlah itu ulahum manada Tuhani tujuanna asahibul rohata maka porsiai ibadah akan adong dihita kamang akainang mari kita syukuri tabake mailahum manada Tuhani asalam hibul tong rohata laho masigatung di asini rohani debata unang songon bangso Israel dung diharajaon nai dung dihajong-jongon nai lupa nasida ubahit tubuh marimas ni debata tu nasi ikodohodok kudo Allah kita itu adalah Allah yang adil yang akan menghukum orang yang berbuat dosa tetapi Allah kita itu juga adalah Allah yang maha pengampun dan maha pengasih. Roma kita tuiba. Tapa jono dirita tuiba. Tatada isi lo debata. Asa merlas di rohang nguluta. Songo dia pena masa di perdalanan di. Ala niya kamangak kainang. Stop mamangalo tutuhatai. Songon na dipertontonkan bangsa Israel. Tastok mama pangasahun guguta amalo otak sina dongata alai tapangasahum ma dibata nang holsop taipe pelan-pelan ala adong do debata na toktong mangaramoti hita urian itu hatta hamuna kadongan nahina holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus nang pedi palowas debata hita bangso Israel mangadopi paru kilon alani hadosaon na hati hai alai taidama sadarion di bidusia di ayat 10 sadaon ipatudu hodo tu hita natok
tong do marasi ni roha de batatu nasida. Aido di dok di ayat 10 sadai. Buka maju bibelta. Tajah maju ayat 10 sadai. Boleh ditampil hojo mangat Iya, ayat 10 sada. Ya, rapita majahat tolu-tolu. Ya. Yari nasa sadai. Pajong-jongokku mamuse udung-udung di sidapit. Nama lohi. Jala pauliokku parik akan hubungi. Jala pajojongokku muse akan nama lohi. Jala pauliokku dei suang-suangi diaka are mula-mula. Artinya Tuhan mau memulihkan mereka. Tuhan mau memulihkan bangsa Israel. Tuhan mau memulihkan umatnya. Jala debata di bangsa Israel hati hai ido debata nataha porsiai sadarion. Jika kemarin Tuhan mau memulihkan bangsa Israel, hari ini juga Tuhan mau memulihkan kita alani. Kamanga kainang nang peborat pergumulanmu godang paru kilommu ingok mak. Adong dode bata yang mau memulihkan hidup kita. Oleh karena itu, jangan pernah berhenti berharap di dalam Tuhan yang mampu membaharui hidup kita. Radedo de bata pai baruhon dirita diriku dirimuna dirita saluhutna sesulit dan sesuram apapun yang sedang kita hadapi saat ini. Odo barita naulidi. Asa unang gabi ganggu hapor seota dia kana masa di pardalanan ninggolu taong. Asa unang gabi tadi kode bata tinggal honi bana. Alai lam tapajono matuhatai ala rade do de batapai baru hodirita. Bagaimanapun kondisinya, baik itu sulit, baik itu suram, Tuhan mau pai baruhon. Tumbal gado memang. Kolong ni rohani de batatu hita. Tunga dilehod de bata anak na Tuhan Yesus Kristus. Lahu pai baruhon partot diota. Taida di balua dala di lehod dong ngolu si saleleng ni lelengna waka nama kaporsiai ibana alani akamanga kainang tapalowas samuma de bata mangatur ho perdalanan ni ngoluta asa perdalanan ni ngoluta hobar tulomo ni rohani de bata. Saat ini ketika engkau memiliki beban pergumulan yang begitu dahsyat, mungkin karena kesalahanmu di waktu lampau. Hari ini, saat ini, Romahita tu ibana. Mari kita datang kepada Tuhan. Mari kita lebih mengenal Tuhan, lebih dalam lagi. Asatu takasta ida, takasta bodo, jala takasta pakilalahon. Ohado panarihonon ni di bata. Di perdalanan ini 10 tahun. Dan yang kedua, jangan larut ya manginang di dalam keputusasaanmu. Tetapi mari pegang janji pemulihan Tuhan kepada kita semua. Habis gelap terbitlah terang. Salpu ma'aka hol soteh. Aka penderitaan. Aka kesulitan. Datang masa terang. Ada harapan. Ada kebahagiaan yang mendorong kita untuk optimis. Karena selalu ada jalan menuju pemulihan dan kemenangan. Hari ini Tuhan mau memulihkan kita. Hari ini Tuhan mau memberikan kemenangan kepada kita. Upah ini kita rapita mendapoton Tuhan baik. Apa jonok dirita, apa hibul rohata makta porsiai Tuhan. Di bata mangaramoti hita saluhutna. Oktong mahita marlasti roha ala adong do di bata. Amin mertangi yang mahita.
Ali Tuhan Jehovah de bata manami na marhabang so di banua gijang. Puji huba sangap kami moho ali Tuhan. Toktong madongani mga ramoti ngulu nami sahat tu. Masrohanami ali Tuhan di parsauran nami rabdohoto. Di parmingguan nami. Ali Tuhan. Ngolo na pay baruhon ngulu ni bangso Israel. Hati-hati. Kurajumi hami. Ngolo na pay baruhon. Ngulu nami ganu. Marsada-sada. Tutu ali Tuhan. Umacigodang doa ka parukilo. Kesulitan. Penderitaan. Di perdalanan ni ngulu nami. Ale posrohanami ali Tuhan. Natuk doho mangalehon. Ay baruon Tuhan kan. Tuhan sanggup memulihkan keadaan kami. Bagaimanapun buruknya. Bagaimanapun sulitnya. Bagaimanapun suramnya. Yang sedang kami hadapi pada saat ini. Alai pos rohanami alai Tuhan. Tuk doho. Mangalehon hai baruon Tuhan kan. Marsada-sada. Alani alai Tuhan. Pasu-pasu kami pargogol kami. Salam takas kami manatap. Asalam hibul ha porsion nami di nama ka porsiai ho aliamak. Di perdalanan ni ngulu nami. Pasu kami. Pada usia kami akka parmaraan asiroh. Pinuji maho ali Tuhan. Hiti asih roham na toktong mangaramoti kami. Mobil ditikio ali Tuhan. Perlasi roha kami. Alalas di rohani ruas di Huriam. Mobil na tongom marulang tahun ali Tuhan. Mamuka tanggal 15 Rodi 21 Septemberon ali Tuhan. Oma namang leho kacang. Oma ali Tuhan. Nama masu tumbuh kembang ni anak kon nami nama marulang tahun. Oma ali Tuhan. Nama ngaramoti pardongan saripion ni keluarga nami. Natongon ulang tahun pernikahan di Bingguan. Dehon habisuhon. Nasida ali Tuhan. Asa disaluhud akan nabuil latangan nasida makorhon las di roha. Itonga-tonga ngulu nang pardongan saripion na. Dalam dikiop pele Tuhan rodo kami mangido tuho asiroham. Tudongan nami natongon di bagasan persahiton ali Tuhan. Anak kon nami, ama nami, doho ina nami ruas di Huriam. Adong na pemulihan di rumah, adong na berobat jalan. Pasu-pasu di Tuhan disaluhut akan na boy dikonsumsi na sida si panganon, dinumon, bahkan obat-obat tapi ali Tuhan asiroham. Asalam tuhi pas na ama nami, ina nami, nang ianak kon ni Huriam ali Tuhan tujuluan ni Aryon. Dalaboy mo si Hamid Pajupang. Ibagasan las di roha. Ibagasan hahi pason na siya koy ali Tuhan. Rapa mi marlas di roha. Memuji pasangapon kuarmu dabadiay. Nang dia ka program. Nalaho si pamasaon di tonga-tonga ni Huriam ali Tuhan. Asahoma na mga ramoti ulaw ni. Umali Tuhan na mga ramoti hamis sa luhut na. Pertanyaan di hari Rabu na nengro. I ulaun pangapulion di hari Kamis. Nang PHD seksi parapuan di hari Kamis. PHD seksi lansia di hari Jumat. Dohot pertemuan guru pengajar dengan orang tua peserta katekisasi sidi di hari Minggu na nengro. Yang songoni pele Tuhan uluan ni huria nami na sobuy rap dohot tami imama nami. Amang padita si turus. Atau ngonali Tuhan di Tikion Makobasi di Huriam HKBP pos pelayanan HKBP Cira. Omali Tuhan nama perbisuhi nasida lumubi ali Tuhan dinapasahaton hatam nabadi. Ugoy nasida ali Tuhan di ulaun pentahbisan calon situa di tonga-tonga ni Huriam pospel HKBP. Pinuji maho ali Tuhan disaluhut asin roha. Pasu-pasu kami. Tatok-tok kami marlas di roha. Di asin roham. Di panari honom mu Tuhan kanuk marsada-sada. Tok mga sauna anak mu Tuhan Yesus Kristus. Upasata mi matang yang nanyo. Pangiduan namyo nang ilik-ilik namyo.
Anakmu Yesus martangnya kami doa. Amin.